E haere tonu ana te take wenerau i waenganui i ngā iwi o Tauranga Moana me Hauraki. I karanga hui ohotata a Tauranga Moana ki Whareroa Marae i te rā nei ki te whakarite i te ara ka takahia e rātou i runga i te mōhio kua tata ki te rā e waitohua ai te whakataunga Tiriti a Hauraki. He whakataunga e mātoro atu ana ki ētahi wāhanga o te whanga o Tauranga Moana. Kei waho i te marae o Whareroa tā tātou tangata o te waiariki a Rapaera Tāwhai e tū ana, nō reira Rapaera, hei aha tēnei hui i te rā nei? Ko te take o tēnei hui he whakakotahi anō i ngā iwi o Tauranga Moana whai muri i te tono a tō rātou rangatira a Kihi Ngātai, arā kia tōmua ai ngā tikanga Māori, arā kia hui tahi ai a Hauraki me Tauranga Moana i raro i ngā tikanga Māori i mua i te waitohunga o ngā kokoraho Tiriti. Ā, nō, nō he rua wiki ki muri tērā tono i puta, ā, i, e mōhio ana mātou o te karere nō tēnei wiki tonu nei i hui tahi ai a Hauraki, me te aha kua puta hoki he urupare mō te take nei. Nō reira, he aha te urupare a Hauraki? I tae atu rātou ki te hui i te rā nei, he aha ā rātou kōrero, Rapaera? Nō te rā apa te hui i tū, ā, Kāre anō te whakatau kia puta ōkawa Scotty ki te motu whānui, heoi kua puta ki ngā taringa o ngā rangatira o Tauranga Moana me tō rātou hiahia me tō rātou kī mai, me tā rātou kī mai ki a Te Karere kia waiho kia whakaputa i tēnei whakatau ki ngā uri tuatahi hei te roanga o te pō nei ka whakamōhio ki te motu whānui. Nō reira ka ahu pēhea tēnei take ki ō whakaaro, kua kitea rānei he He huarahi e tau ai te puehu i waenganui i a Hauraki me Tauranga Moana. Ka kauhautia tērā take hei te roanga o te pō nei, kua oti kē i a Tauranga Moana te hīkoi ki te Whare Pāremata, kua oti kē te hui me te Minita Take Tiriti a Andrew Little ki konei ki Whareroa Marae, ā, me tō rātou hiahia kia hui tahi mai te katoa o Tauranga Moana, ā, kia ngātahi te koke whakamua. Nā, kua nui waku waeatana ki a Paul Majurey i tēnei wiki tonu nei kia kōrero mai mō te take nei, engari auare ake, Scotty. Mihi ana ki a koe Rapaera i ēnā whakamārama, tēnā rā koe.